Дыууын азы дӕргъы фыдуды цард, хӕст, фыдӕбон, фыдбон, тыхамӕлттӕй цард хъахъхъӕнын, сыгъд хъӕутӕ, ӕвзонг хъӕбулты мӕлӕт. Уӕззау фӕндӕгтыл рацыд Хуссар Ир, вазыгджын процессты гуылфӕнты сфыхт йӕ хӕдбардзинад. Знаг бырста нӕ бӕстӕмӕ, мардта нын нӕ фӕсивӕды хуыздӕрты. Ӕнӕауӕрдонӕй нын сыгъта нӕ уӕзгуытӕ, фӕлӕ ирон хъару цагъайраджы къӕлӕт йӕ сӕрмӕ никуы схаста. Ӕнӕфӕцудгӕ ныфсхастдзинадӕй ралӕудыстӕм куыд иу знаджы ӕбуалгъдзинады ныхмӕ. Стӕм август, 2000 аз. Ӕппӕт дунейы Олимпион хъӕзтыты байгомыл цин куы кодта, уӕд Михаил Саакашвили та йӕ тагъд фӕуӕлахизыл ради. Фынӕй горӕтыл, сабыр адӕмыл тугуарӕн арт сыфтыдта. Фӕлӕ мад йӕ хъӕбулы ӕфхӕрд куыд нӕ фӕразы, афтӕ не сфӕрӕзта йе мбӕстӕгты рысты Стыр Уӕрӕсе дӕр. Стӕй ма ацы бӕсты Конституцимӕ гӕсгӕ уый хӕсджын у йе мбӕстӕгты цард хъахъхъӕнын, кӕмфӕнды ма уый уӕддӕр. Ирыстоны сӕрыл рацыд тохмӕ ӕмӕ иумиаг тыхтӕй ӕрхастам уӕлахиз. Фӕлӕ уыцы дудгӕбойнаг хӕст нӕ удты цы хъӕдгӕмттӕ ныууагъта, уыдон кӕд искуы бадзӕбӕх уой, уӕддӕр цалынмӕ дунейыл ирон комулӕфт уа, уӕдмӕ ирон зӕрдӕ лӕудзӕн нуӕзтӕй. Ирыстоны сӕрыл тохы быдыры йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыцы адӕмы нӕмттӕ та рох никуы уыдзысты. Куыд фӕллойы къабазы, афтӕ хӕсты рӕстӕджы, стӕй спорт ӕмӕ культурӕйы къабазы дӕр ирон сылгоймӕгтӕй бирӕтӕ равдыстой ӕвӕджиагы цӕвиттон ӕмӕ фесты дунейы адӕмӕн номхӕссӕн. Дыууӕ министӕм азы Олимпион хъӕзтыты Уӕрӕсеимӕ ӕндӕр бӕстӕты ӕмбырдгӕндты сконды уыдис бирӕ ирон спортсментӕ. Уыдон ацыдысты Пекинмӕ уӕлахиз ӕрхӕссынмӕ. Уыдоны хсӕн уыдис чызджытӕ дӕр. Ам уыдон ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттимӕ, уыдон нымӕцы гуырдзиӕгтӕ дӕр, сӕ кӕрӕдзимӕ куы ерыс кодтой, Уыцы рӕстӕджы та Гуырдзыстоны бӕстӕ сфӕнд кодта ирон адӕмы скуынӕг кӕнын. Уыцы уӕззау бонты ам нӕхимӕ, фыдгулы знаджы ныхмӕ, нӕлгоймӕгтимӕ ӕмрӕнхъ знаджы ныхмӕ слӕууыдысты сылгоймӕгтӕ дӕр. Бестауты Балайӕн цы хицӕн хӕххон ротӕ уыд, уый сконды уыдис, ӕгас Ирыстоныл дӕр йӕ хъайтардзинад кӕмӕн айхъуыст, ахӕм сылгоймаг. Уый у Уацамонгӕйы ордены кавалер Цоциты Зара. Мах фембӕлдыстӕм уыимӕ ӕмӕ нын радзырдта йӕ мысинӕгтӕ уыцы уӕззау бонтӕй. Ошырон, значит, тынг уӕззау уавӕры уыдысты нодӕн тынг. Мӕнӕн ма ницы дӕр уыдис, фӕлӕ уиппӕт раненнитӕ куы федтам, уиппӕт уӕд загътон, зӕгъын, адӕм сты ӕви сырд сты, зӕ не мбарын. Гитлер дӕр сорок периоз, виоз не ркодта фыдбылыз. Саакашвили адӕм куыд сфыдбылыз кодтой нӕ ирон адӕмӕн, уый. Иу нӕм куыста Тедеты Ацӕ, мӕрдты рухсаг уӕд, в общем. Нӕ фӕсарди асы сӕрибар рӕстӕгмӕ сӕмӕ тырныдта, сӕмӕ тох кодтам, уымӕ нӕ фӕсарди. Мӕ усы рӕстӕджы уыдыстӕм Мын хъӕды сӕрмӕ, Чъехы сӕрмӕ в общем. Мӕгъӕлмӕ костыстӕм, тъанкъотӕ дам ссӕуджысты Мӕносы фӕндагыл. Тъбетырдыги. Тъбетырдыги дам рахсайдысты мӕ дам сӕ размӕ бабадут. Мӕ сӕ размӕ ӕгъӕлмӕ кастыстӕм. Нӕ хистӕр хевӕд уыди Бестауты Бала Иванович, йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Тынг хорз хистӕр нын уыдис. Тынг хорз мӕ нын хирын дӕр общаться кӕнӕм естественноимӕ. Уиу иу лӕппуй дӕр розмӕ никуы уагъта, шалмӕ-иу йӕхӕдӕг бабӕрӕг кодта, холомо ӕдасу аусы бынат хӕумӕ гӕсгӕ. Уарзгӕ дӕр ӕй кодтам, тӕрсгӕ дӕр кодтам, мӕ уважат дӕр кодтам вообще. Зара нӕуӕдзӕм азты дӕр активон хайад иста нӕ адӕм сӕрибары фӕндагыл тох кӕнын куы райдыдтой, уӕд. Уый уыд нӕ республикӕйы парламенты фыццаг ӕрсидты депутат. Рӕстылхӕцӕг сылгоймаг никуы ныппӕрстаид йӕхицӕн, тыхст рӕстӕджы куы ныууагътаид йӕ зӕхх ӕмӕ йӕ хӕстон ӕфсымӕрты. Бестауты Балайы къорды уый бирӕ азты фӕкуыста дохтырӕй. Йе мтохгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Зарайы нӕлгоймӕгтӕ тохы рӕстӕджы размӕ нӕ уагътой, фӕлӕ-иу уӕддӕр никӕмӕ хъуыста, цыд йӕ риуӕмбӕрц. Размӕ-иу ӕй нӕ уагътам Зарайы, фӕлӕ мах мӕнӕ хъусгӕ афтӕ йӕхи фӕндӕй афтӕ мӕ фыццаг рӕнхъытыл разӕй. Ӕмӕ-иу ӕм Бола хӕлдар тынг фӕкодта, фӕлӕ нӕ лӕууыди уӕддӕр. Афтӕ уыдис Зорайӕн йӕ хъуыддаг, йӕ митӕ. Ӕмӕ йын хицауад дӕр аккаг саргъ кодта, схорзӕх ӕй кодтой Уацамонгӕйӕ. Фӕндагыл куы уыдыстӕм, уӕд уже горӕтӕй ссыди слухтӕ. Горӕты, дам, ӕппындӕр ничиуал баззади. Горӕт, дам, сужы вообще дӕр мӕ, дам, уӕхи бафснайут, мӕ балафтӕ. Даже лӕппутӕ балом ӕрбаввахс сты, ды дам куыд хистӕр, афтӕ дам нӕ дӕ демӕ баиу кӕн. Мӕ бала афтӕ ӕз дам отвечай никӕмӕн дӕ, фӕлӕ дам мӕ кӕд фӕнды, уӕд дам итом ӕрбалӕууыд. Мӕ дам, в общем, лӕппуты гыццыл хъӕдмӕ бакӕнун сӕ дам ӕхстытӕй аивӕрсуй. Ну, куыд мӕнӕ партизанский афтӕ дам сын саразуй. Уалынмӕ нӕм рацияйы фӕзырдтой, Арика раненитӕ дам гӕр бирӕ фӕласынч ма дам сын ӕххуыс хъӕуы. Иу та дам даже уӕ кусӕг у, тедет отца. Мӕ уӕле дӕр не хстой, естественно, нӕмгуытӕ дӕр тохстысты, уидын гродӕ, уидын алшӕмӕй дӕр, алшӕмӕй дӕр, в общем. Хайоса хсӕнгӕрзтӕ сын кӕмӕ дис, дисы адӕймаг бафтын байдал. Ӕрмӕст сӕ тыхтӕ дӕттой хсӕнгарзмӕ, ӕндӕр ницы дзы афтӕ хъуыды кӕн. Мӕ афтӕ куыддӕрты, куыддӕрты ӕрбырыдыстӕм, в общем, хъӕд-хъӕд Шалдӕр лӕппуйы уыдис мемӕ, уым боитӕ, ӕфтуйтӕ, ну, афтӕ сӕ хуыдтон, в общем. Мӕ уыдон дӕр куы мӕ иу кӕсы къуымы батъыстой, сӕ ма фӕсӕфон, куы кӕсы къуымы, афтӕ мӕ ӕрбырыдыстӕм бынмӕ. Мӕ куы федтон тугкалгӕ афтӕ йӕ гуыбынӕй, йӕ тъӕнгтӕ усы тедетоца, йӕ тъӕнгтӕ иууылдӕр уыдысты. Мӕ йӕ ныхӕстӕн модӕр мӕ хъустыл уынч. Зороистытон кӕнджынӕн зӕгъын, нӕ Хуыцау бахизӕд зӕгъын, нымӕ зӕгъын дӕ чынджӕхсӕвы фӕкофджынӕн зӕгъын, тӕрсгӕ мо кӕн зӕгъын, фӕлӕ зындис ту нал фӕсӕрджыни. Нимӕ ма уыдис дохтыр, уымӕн дӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕ доброволец уыди, уый дӕр Гӕджиты Костя. Успевал дӕр сыл нӕ кодтам, йос раннинитӕ джидимӕ машинӕтӕ сыдысты, сыдысты мӕнӕ куы федтой мӕнӕ ӕххуысгӕнджытӕ стӕм, медиктӕ стӕм, урӕдтой хоммӕ арика, арика, арика. Значит, хӕусы ацӕсы машинӕйыл бадти, иппӕт адӕмджы уыди, хӕусы гыццыл Жигули уыдис, Жигули машинӕ. Йе фсымӕр уыди Сӕв, йӕ Ацӕмӕзӕн. Йӕ мад уыди Гъӕлдӕныви, йӕ дудза уыди, нал ӕй хъуыды кӕнын, хӕуи уыди Сӕв. Йӕ хӕстӕг дӕр, йӕ сыхаг дӕр Сӕв. Мӕ ма ноджы йӕ дудза уыди, йӕ мад нал ӕй хъуыды. Уый ма мын афтӕ куы загъта, что нӕ бабушкайӕн та дам йӕ сӕр алыг ис, еды цъунарвӕд вообще адӕймагмӕ ракӕнынмӕ ницы хъуыди. Куыддӕрты сӕ бабастам мӕ арвыстам сӕ нӕхицӕн заданиу дин дӕр семӕ ацыдаиккам мах дӕр, фӕлӕ нын нӕ уыди кӕнӕ приказ нын уыди нӕхи лӕппутимӕ хъумӕ. Мӕ афтӕ ӕхсӕвмӕ куывтам, зӕгъӕн, фӕлӕ мӕ саластой, жодӕр тынг ӕхстой, мӕ жодӕр даже не лӕудысты. Значит, уыди восьмое, уыди восьмое, восьмое. Жодӕр тынг ӕхстой уым дӕр мӕ нӕ уыди гӕнӕн мӕ сӕ дарддӕр ластой вообще. Ӕвдӕм августы хӕст куы райдыдта, уӕд адӕм ӕнхъӕлдтой, уый та радон провокаци кӕй у ӕмӕ ӕхст тагъд кӕй ӕрлӕудзӕн. Бирӕтӕ-иу уынгтӕм ралыгъдысты хӕдтӕхӕджы хъӕлӕба-иу куы райхъуыст, уӕд ӕнхъӕлдтой, уырыссаг хӕдтӕхджытӕ сты. Алчидӕр ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ каст Уырысы ххуысмӕ. Гуырдзыстоны къухдариуӕгад та афтӕ ӕнхъӕлдта, ӕмӕ сын батайдзӕнис ӕнӕаххос адӕмы фхӕрд. Фӕлӕ Уӕрӕсе нӕ бабыхста ӕмӕ сӕрсӕттӕн цӕф фӕкодта агрессорӕн. Уыцы рӕстӕджы Владимир Путин Пекины уыд, фӕлӕ ныууагъта Олимпион хъӕзтыты байгомы церемони ӕмӕ ӕртагъд Цӕгат Ирыстонмӕ. Балӕууыд лигъдон адӕмы фарсмӕ ӕмӕ сын стыр ныфс бавӕрдта баххуысӕй ӕмӕ разындис йӕ дзырды хицау. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ Гуырдзыстоны ӕфсӕдтӕ дӕрӕн ӕмӕ тард ӕрцыдысты Ирыстоны зӕххӕй. Фӕстӕдӕр Уӕрӕсе банымадта Ирыстонмӕ Абхазы хӕдбардзинад, бафыста немӕ хӕларад ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады бадзырдтӕ. Уый бындурыл нӕ арӕнтыл ӕрлӕууыдысты Уӕрӕсейы арӕнхъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ ӕрхастой нӕ зӕхмӕ сабырад ӕмӕ ног цард. Ус рӕстӕджы, зӕгъын, мӕ бинонтӕ дӕр абӕрӕг кӕнун уже. Нӕ, хом, хом, хо. Мӕ бинонтӕм ныхъхъуысти, балай группа дам амардтой иуылдӕр, иу дӕр дам нал баззад мӕ зӕгъын, куы нервничать кӕной. Мӕ хӕдзармӕ куы ныллӕгътӕн, афтӕ тагъд-тагъдӕй уӕд даже мӕхиуӕттӕ кӕугӕ дӕр скодтой, гайтма дам удгас стут афтӕ фӕрсинӕй. Мӕ фӕстӕмӕ, в общем, ралыгътӕн фӕстӕмӕ мӕ площады уже айхъуысти хӕдбардзинады рӕстӕг. Мӕ едзагъдау фыццаг хӕстыты иу подросток лӕппу уыдис махимӕ. В общем, дыууӕ фӕхъуыдысты, ед михсабыты совет гуырзӕгтӕ мардтой. Мӕ шалмӕ госуди ӕрмӕ зыдта, хӕдбор дам куы рамбулӕм, ӕдтам къумӕ площад иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ фӕкафут. Мӕхимӕ зӕрдӕ лӕууыди мӕ концерт куыд ис площад, уӕд схызтӕн. Мӕ фӕкафыдтӕн от души сӕссыгӕй. Даже мӕ лӕппу мӕм хъыгдӕр фӕси, мама, уӕд дыууӕ иумӕ суды куыста Роза хуыйны, Сланты Роза. Уӕд дыууӕ мадам ничи кафыди, мадам сӕмӕ мама зӕгъын, хӕви хуй тыххӕй, Алимы тыххӕй. Пятый школайы ныгӕдысты сӕ дыууӕ дӕр. Алим хуынди, мӕгуыр, мӕрдты рухсаг уӕд. Ничи зоны, кӕд фӕудаиккой нӕ тухитӕ, кӕд банцадаид тохы хъӕр Уӕрӕсейы уӕды президент Дмитрий Медведев ӕмӕ хицауады сӕрдар Владимир Путин Стыр Уырысы адӕм ирон адӕмӕн куы нӕ баххуыс кодтаиккой ӕмӕ нын нӕ хӕдбардзинад куы нӕ банымадтаиккой, уӕд. Сӕгӕй сыгъдӕг зӕрдӕмӕ фӕнды Ирыстонӕн хорздзинад, нӕниздзинад, цӕмӕй размӕ ссӕуӕм, сӕндидзын кӕнӕм нӕ хъӕууон куыстытӕ, сӕндидзын кӕнӕм нӕ заводтӕ, нӕ фабрикӕтӕ. Ис нын ӕххуысгӕнджытӕ уырыс. Мӕ къух нӕм дарынц. Мӕ къухыл слӕууын кӕнӕм, цӕмӕй нӕ адӕм ӕддӕмӕ ма лидзой.